Bani nembe? Papah Tuan Guru saq jari bangun dirinya, bangun kampungnya, bangun gubuknya, dia kesusah-susah, kepelit-pelit. Tumben dateng, mbeh ndeq eleq dateng, nu banin bayah kecopong jari 50 jute, kecopong saq jepetan dase limen. Cobaq de nu debeng nu guru-guru ngaji saq leq kampung nu. Saq ajah-ajahang bijen te nu. Dengan tulus ikhlas kayuq. Mu araq muk dengah uiq, araq muk jeler endah uiq. Muk gitaq endah. Ape unin araq dengan guru ngaji tedemo siq wali murid. Rarin saq lakoq nyugulang kepeng anak neq jari biayen bayah dile. Kurang ajar! Angin viral lain ngeno ibu tedemo kayuq. Gare-gare saq guru ngaji lakoq bayah dile jok anak, mu selapuq wali murid demo. Ape unin elaq dengan enu? Tan unin elaq. Kembe lo kene lisan kasar, jeri? Apakah seharusnya guru ngaji itu ikhlas unin elaq? Ndeq perlu tegaji-gaji, ndeq perlu tengande-ngande kepeng, ndeq perlu yaq lakoq-lakoq kepeng jok wali santri, jok murid, nuni. Gamaqen besuh siq ikhlas dengah. Wong ketembe saq tajahang bije. Ane coba ajahang ndeq, tu bale, mom sanggut anak, tutuding nyelontak. Mun kurang-kurang kesabaran guru ngaji ni, mohon maaf, Ibu, wan telanding kedekok anak. Laguq ni demen tetekiang anak sekediq beterus belapor, tegetih jok polisi. Anu sakit tangan ke tiang bace nu inu. Mbe jage tebalik, pokok dengah, mudahan dengah dadi jerih. Anak, neleq ndeq kenal alif ba ta, eleq ndeq pengatur, jok balin guru. Mun saq ngatur, malik mun sempait, tebatur. Mu makaq-makaq nanak keno hatam Quran, wah hapal 30 juz, wah tao ngaji penter. Mu sai ajahang menu ndeq gurun kaye. Coba ajahang ndeq mane mun sanggup, kaling maraq sempat, pite ke. Guru ngaji nie bani lapah kaye dengan ndeq lupi dekepe siq terungoqang murid te. Siq terungoqang bije, mu asiq mate lakoq 5.000 mu masih bocong-bocong biwih pengot-pengot. Aku ndeq sepakat lamun masalah, makanya santri, bije-bije saq ngaji no harus memang bedoe biaye, harus. Harus bedoe kepeng, harus nyugulang kepeng. Ie ni leq kitab Ta'limul Muta'allim. Ala la tanalul ilma illa bisittatin. Sa'umbika am majmu'iha bi bayanin, dan seterusnya. Ndeqne iniq mauq ilmu anak senu lamun ndeqman enem syarat. Salah satunya adalah biaya. Biaya. Mun nyariq beunin biwih. Mukaye guru senu mun ndeq tao nenentang dengan tedemo. Ane aku gamaq demo aneh mukediq. Ie uning ke tiang, bije-bije saq ngaji tebale kocek-kocek. Araq kurang lebih ngecet 80 ngaji kocet-kocet. Masih-masih TK, masih-masih PAUD. Enu tot balaq, enu tot saling nginten. Kakek sedih doro jok kolam paq sediaan, waduh, uliq malik nyelebus. Allah karim. Kurang-kurang kesabar, keikhlas guru ngaji ni, guru TK, guru PAUD ni, salaq jari nanak. Makanya guru yang paling mulia itu guru TK. Guru PAUD no. Dakan jaq bejoraq-joraq entan menyanyi, memang ie masa pemainan kanak usie meno. Cicak, cicak di dinding, diam-diam merayap. Hap! Kaye guru TK sudah. Ie paling ikhlas, paling beleq, mulie no guru TK. Terus setelah guru TK sai, guru MTS. Wah, mulai setenge nakal. Setelah sai guru SMA, wah, sekediq-kediq wah nakal. Saq paling nakal, saq kocet-kocet. Tiang ibu elaq kedue ndeq nicaq siq kanak-kanak. En bait Iqra leq bate. Tiang nyiket ngajahang, ngajahang leq bate. Mun pelai nie mun gelantang, mun loncat. Malik tekocet. Neneq kaji, subhan. Laguq niki silaq, nggih. Ane bagi dengan toaq saq ndeq paham, jaq meno, nggih. Laguq lamun pelungguh saq paham-paham, jaq yakin ke tiang. Care dengan toaq laeq nyerah mayung sebungkul, mun nakal jaq geteken bayu nine. Ite ni masih no hasil didikan keras-keras doang. Laeq guru jeker-jeker, polak-polak kayuq de betis tipuq. Sin tegetek laguq aneh. Punani ndeqn bau beaq, kaye rune empung anak sin tetekiq. Oh, polsek terus, penjare terus, lain kejebel guru nisi. Lamun dengan toaq pesakit angen gurun, lamun dengan toaq ndeq hormat jok gurun, lamun dengan toaq ndeq hargai gurun, ndeq gemes anakne mauq ilmu barokah. Titik. Mbe andang kiaq timuq. Timuq andang kiaq. Lamun lekaq kuning kesiaq, peleng beluk. Lamun dengan toaq masih ndeq hormat guru, ndeq hormat, ndeq mulieang guru, ndeq hargai guru, ndeq gemes saq kican berkah ilmu anak. Lamun anak ndeq berkah, jaq berek lain. En jari ngaule, en jari sampah. Bebenas. Makanya penting pelungguh sami tiang besedekah jok para ulama.